Tere hommikust kõigile. Mul on teile täna rääkida kaks lugu. Räägin omast kogemusest. Kui kasutan terminit meie, siis pean silmast ennast ja oma tiimi. Nende lugude sissejuhatuseks räägin kõigepealt, mida arhitekt teeb. Eile kuulsin, küsimuse peale, et mida arhitekt teeb, oli vastus, et arhitekt kujundab fassaade. See on sageli nii, aga mitte alati. Ja selleks, et minna üldse selle juurde, kuidas linnasid kavandatakse, ümber ehitatakse või maju rajatakse, tuleme kodulinna Tallinnasse. Kodulinn Tallinn on ju hästi vanalinn, ta on muinsuskaitse all, ta uhkusega võime öelda, et on UNESCO kaitse all, mis tähendab, siin on palju pühavärki, lausa religioosselt tähtsat, ehitiste mõttes. Ehitistel on tavaliselt ju kaks väärtust, võib olla kaks väärtust, enamasti. Üks on tema arhitektuurne väärtus, et ta on siis juba tähtsal ajal tehtud, või ta on väga unikaalsel moel ehitatud. Ja teine väärtus võib olla seotud mõne inimese või sündmusega, mis selles hoones on juhtunud. Ja selleks, et sellistel puhkudel linn edasi areneks ja uued kihistused ja uued ajad saaksid sattuda või areneda, on alati see küsimus, et kas see, mis on varem tehtud, on väärtuslik ja see tuleb alles hoida või võib seda osaliselt ka lammutada. Ja selleks puhuks on olemas põhimõtted, mis on lubatud, mis on keelatud. Ja selliste põhimõtete puhul on see diskussioon alati väga pikk ja asjad juhtuvad maailmas ainult siis, kui kõik osapooled, kes on määratud, lepivad milleski kokku. Ja siis see otsi jätkuks. Ma näitan teile ühte pilti. See ei ole Tallinnas tehtud. See pilt on tehtud hoopis teises kohas. See on Jeruusalem, 19. sajand. Püha hauapaiga kirik. See on kirik, mille all on koht, kus oli Golgata mägi, kus Jeesus sattus ristile. Hiljem on sinna ehitatud kirik ja seda peavad kristliku maailma kuus peamist liiki või kirikut ühes koos. Ja need kirikud ei ole omavahel kokku leppele saanud praktiliselt mitte milleski. Ja selle otsuse, et nad milleski kokku ei suuda leppida, selleni nad jõudsid juba 1700. Aastate alguses. Ja parasjagu, kui nad mitte milleski ei suutnud kokku leppida selle kiriku edasise arengu või muutuste osas, parandati fassaadi. Ehitusmees pani aknaid. Ja kui oli otsus, et me ei muuda selle kiriku juures midagi enne kui on kokku lepitud, siis ehitusmehe redel jäi teise korruse akna alla. Me näeme seda redelit siin 19. sajandi pildil. Me näeme seda redelit ka eelmisel aastal Jeruusalemmas tehtud pildil. Ja on olemas kunstniku joonistus samast kirikust aastast 1727, kus see sama seedripuust redel on juba olemas. Nii et suhetes millegi väärtuslikuga võib minna äärmuseni, millest see näide räägib, ja teistel juhtudel võib see olla natuke paindlikum. Ajad muutuvad, linnad ja väärtused sellega koos. Minu esimene lugu räägib sajandi tagusest ajast, aasta 1916. Eesti kuulus Tsaari Venema koosseisu ja leiutatud oli tohutu õhumonstrum. Lennundus oli üldse uus asi. Ja Tsaari Venemaal oli Igor Sikorski leiutanud lennuki, mida kutsuti Ilja Muurametsiks. Selle tiiva siruulatus oli sama suur nagu Estonian Airile kuulunud Boeingitel, meeletu. Ta suutis kanda tonni pomme, mis oli enne kuulmatu. Ta oli kahe tiivaline, tal oli tohutu arv mootoreid ja just sellist tüüpi lennuki jaoks otsustati, et tuleb üle Venemaa rajada kohad, kus neid hoida. Üheks selliseks kohaks oli Tallinn ja Tallinnas korraldati selle jaoks rahvusvaheline konkurs. Tsaar Nikolai on innovaatiline mees ja soovis saada ka ehitises innovatsiooni. Nii et konkursi võitis Taani firma Christiania Nielsen, kes pakkus välja, et teeme selle hangaari lennukite jaoks õhukesest betoonist ülevalt, siuke nagu munakoor, 5 cm paks, 35 meetrit lai, 3 kuplit, 3 lennukit mahub sisse, saavad ringi pöörata. Mõeldud tehtud. Taanlaste jaoks oli see väga tähtis projekt, sest kodumaal nad nii suurt asja katsetada ei julgenud. See oli tähtis selle poolest, et maailmas kunagi varem ei olnud raudbetoonist õhukest kuplit tehtud. Nii et tagantjärele vaadates, ma usun, et kõik te teate lennusadama tänasest olemasolust, tagantjärgi vaadates on tegu siis vähemalt Baltimaade, võib-olla Skandinaavia regiooni kõige olulisema inseneritehnilise mälestisega, mis meil on olemas. Just selle poolest, et sealt algas raudbetooni vabavormilise kasutuse ajalugu. Linna mõttes tolle ajal 100 aastat tagasi olid kaitserajatised mere ääres. See tundus nagu loomulik. Ka lennundus oli veega seotud, õhkutõusid lennukid ka veest ja maandusid sinna. Ja nii see koht oli otse patarivangla, tänase patarivangla kõrval või Peetri merekindluse kõrval.
ja see tundus kaitserajatiste mõttes hästi loogiline. Täna 100 aastat hiljem tegeleb ju Tallinna linn peamiselt sellega, et seda avada inimestele. Meil ei ole kaitserajatisi vaja seada mere äärde. Meil on pigemini mõte ju selles, et inimesed tajuksid linna sidet merega ja see suhe oleks võimalikult vahetu. Aga teekonnal sinna, enne esimest maailmasõda, Eesti riik oli tohutu lennundusriik, nii et 20. aastate alguses oli Eesti isegi 1 aasta vältel lennukite arvult per capita maailmas number 1. Enne hiljem on kogu aeg selleks olnud Ameerika Ühendriigid. Nii et lennundusentusiaste oli palju, see oli ka riiklikult oluline nii-öelda sõjaline tegevus. Siin pildil ei ole tegu Natsi-Saksamaa lennukitega, vaid 25. aastal käisid külas soomlased ja Haakrist oli Soome lennuväe tähis. Peale teist maailmasõda lennusõdama ala kahtlemata oli suhteliselt kehvas korras. Nii nagu ka maja ise lagunes, oli tegelikult akvatoorium poolenisti maha jäetud. Nõukogude aegne lohakus väljendus ka selles akvatooriumisse ununenud laevades, mis siis poolenisti uppununa seal asetsesid. Aastal 2009, kui Eesti riik oli saanud lennusõdama alad endistelt Nõukogude sõjaväelastelt tagasi, algas mõttetöö teemal, mida sellega peale hakata, leidus ka Euroopa Liidu toel finantsiline skeem, kuidas seda korda teha. Ja oli olemas põhimõtteline otsus teha sellest meremuuseum. Toimus konkurs, me võitsime konkursi ja alustasime renoveerimistöödega olukorras, kus tegelikult ei olnud teada, kas see hoone kukub kokku järgmise talve jooksul või natuke hiljem. Aga paralleelselt mõeldes sellele, et hoonet on vaja kaitsta ja tegelikult see sama betoon, mis on tavaline betoon, nii nagu igal pool siin majas, on pühadus, sellepärast, et see on esimese sellise kuppelbetooni näidis, siis saime aru, et me ei saa lasta juhtuda sellelt, maja kukub kokku. Situatsioon oli küllaltki kehva, lihtsalt öeldes. Soome professorid ütlesid, et maja on beyond repair, ehk tema situatsioon ei ole enam taastatav. Aga Tallinna ülikooli professor Karl Lõigeri abiga alustasime renoveerimistööde läbimõtlemist. Siin on näha, et maja pesti puhtaks kuni viimse detailini. Alles oli teatud hetkedel ainult hoonest skelett. Hoone katust õmmeldi, pragusid õmmeldi läbi, nii nagu me meditsiinis teame, haava õmblust. Nii õmmeldi 3,5 kilomeetrit pragusid maja katusel kokku. Samal ajal oli maja altpoolt toestatud ja hoone enda väärtuse säilitamiseks, milleks oli tema õhuruum ja tema kuplid, mõtestasime ka muuseumit teistmoodi kui tavaliselt. Muuseumis on ju tavapärane see, et muuseum jaguneb ruumideks, saalideks, seal on teemad, sa liigud ühest toast teise, teema muutub, asjad arenevad, aga selles ruumis me ei saanud tube teha, sest väärtus oli see, et on üks suur tuba. Ja nii keerasime ka muuseumi kontseptsiooni tavapärasest ruumide jaotusest külili, ehk siis alt ülesse, vertikaali. Kontseptsioon tegelikult on oma olemuses hästi lihtne. Peamine eksponaat on allveelaev Lembit, mille vee piirjoone järgi on paigutatud kogu muu ekspositsioon. Siin on näha pildid. Pilt enne renoveerimist aastal 2009, katusest paistab valgus läbi. 5 sentimeetrist betoonist, mis oli katusel alguses, kui maja rajati, on alles parasjagu 3, sest betooni sees olev armatuurvõrk paistab täies ilus välja. Ja siin on pilt aastal 2012, kui maja avati. Olemasoleva betooni alla on rajatud uus kiht õhukest betooni, mis hoiab üleval ennast ja seda vana betooni. Ja me läksime nii palju julgeks isegi, et selle sama uue betooni külge on riputatud terve kari laevasid, paate ja muid eksponaate, mis oma idee järgi peavad hõljuma õhus, sest nad peavad ju järgima seda sama allveelaev Lembitu veepiirjoont. Siin on üks pilt ka aastast 2009 ja sarnasest kohast siis aastal 2012. Ja hoone puhul on näha siis ka, et hoone 2 külgfassaadi on kaetud siis klaasiga, selle ees on tõstandväravad, mis on inspireeritud ka lennukiangaaridest, neid seal varem ei olnud, aga see loob selle võimaluse, et ürituste ja eriliste sündmuste puhul saab avada selle hoone 2 küljest päevavalgusele ja nii näidata seda originaalset väärtuslikku ruumi tema algsel kujul. See oli mu esimene lugu. Ehk siis väärtused ja funktsioonid muutuvad. Teine lugu, samuti sajanditagusest ajast. See pilt ei ole tehtud siit kaugelt. See on tänase sidepataljoni alal, kus tegutses ka tsaari armee väike väeosa, kes leidis ühel hetkel, et seda väeosa häirib tohutult kõrval olevat tselluloosivabriku hais.
Väeosa tegi avalduse Peterburi kohtule, palume vabrik sulgeda, sest see väävlihais matab hinge, segab meie tavapärast treeningut ja sõjaväelist elu. Vabrikus toodeti samal ajal peaaegu kolmandik kogu tsaari Venema paberist. Ja vabrikul oli kahtlemata raha, et palgata paremad advokaadid ja kohtuotsus kõlas hoopis teistpidi. Kuna hingamisteede haigused olid sõdurite puhul tavapärased, siis ette näha igal neljapäeval võimalus sõduritele, kellel on kopsuhaigused, tulla otse vabrikusse väävlitunni kohale ja hingata seda sealt lähedalt sisse, sest see on kasulik. Vabrik oma tegevus sellega ei muutnud, elu edenes edasi ja paberit on toodetud Tallinnas praktiliselt 400 aasta jooksul. Siin me näeme paberivabriku keedud Tšehhi enne teist maailmasõda ja siin natuke hiljem peale teist maailmasõda aastal 72. Pildilt on näha ka seda, et aknad on juba sisse löödud. Nõukogude ajal see ei olnud nagu nii tähtis, on seal aken või ei ole. Kui ma küsitlesin ühte varasemat töötajat, kes selle ajal seal majas töötas, küsisin, kuule, kuidas te saite nii olla, et aknaid ei ole, miks te midagi ette ei võtnud, pange siis midagi ette. Mees ütles, aga see ei olnud ju probleem. Keedud Tšehhis ju, seal on ju tohutud tünnid, keedavad paperit ja see on soe. Ja kui väljas oli -30, no ikka meestel olid puhvaikad, lükkasid aukudel ette ja oli probleem korraks lahendatud. Valitses selline teatavas mõttes muretus. Siin on üks ilus pilt, mis väljendab 50. aastate algust Tallinnas, kus inimesed olid vaesed. Valget riiet pruutkleidi jaoks ei olnud saada ja sageli pöörduti siis paberivabriku poole ja pruutkleidi kleit tehti valgest paperist, lõigates sisse sinna siis vajalikud mustrid. Vabrik oma parimatel päevadel oli tegelikult tohutult kolossaalne asi Tallinna mõistes tänases kesklinna tsoonis meeletu monstrum, mis läks pankrotti aastal 93. Ja siin on näha paar pilti sellest, kuidas see maja, see sama keeduhoone nägi välja aastal 95. 90-ndad olid küllalt metsikud selles mõttes, et kui vabrik oli maha jäetud, ei kulunud palju aega, kuni kogu see sisse seade, mis seal oli paperi tootmiseks, oli sealt ära viidud, maha müüdud, vanametalliks. Muu hulgas kõik juugendlikud detailid, mis toona see vabriku jaoks oli ehitatud. Kui vabrikut ehitati 1920. aastatel seda sama hoonet, siis kahtlemata omanike siuke hinnang oli see, et vabrikut ehitatakse lõpmatuks ajaks. Selle seinad on paksust paekivist, see ei olnud see, et teeme korraks ja lühikseks ajaks. Ikkagi igaveseks. Suur vabrik, see töötab veel sajandeid, see oli see idee. Peale seda, kui vabrik oli tühjaks jäänud, oli ta tegelikult selline Tallinna linna häbiplekk. Nii et kui president Lennart Meri ajal sõitsid sisse lennujaama kaudu Tallinna kesklinna tähtsad delegatsioonid võõraste riikide külalised, siis oli sage lugu see, et samal ajal üritati külaliste tähelepanu juhtida mujale, et nad ei märkaks sellist häbiplekki, sellist koledat maha jäetud hoonet Tallinna kesklinnas. Ja nii kui see hoone oli seisnud peaaegu 10 aastat, siin oli rajatud erinevaid kontseptsioone, mida sellega peale hakata, ei olnud ükski neist õnnestunud. Ei olnud siin rajatud ei kasiinot, kunstiakadeemiat, konstitutsiooni ega hotelli. Siis ühel päeval, kohtades ühe ehitusettevõtjaga, sattusime kohvikus joonistamas Alfredile ja see skeem lõppes enam-vähem nagu see pilt. Me mõlemad leidsime, et see on põnev maja. Meil ei olnud selle majaga kummalgi mingisugust seost. Ja me leppisime kokku, et tema teeb kindlaks, kellele see kuulub ja ostab need varemed ära. Minu ülesanne oli mõelda välja kontseptsioon, kuidas teha renoveerimine selliselt, et see õnnestuks ka finantsiliselt. Leppisime kokku ka, et see peab olema kindlasti selle aasta parim maja, kui ta valmis peaks saama. See kontseptsioon oli väga orastel. Selles mõttes, et me saame aru, et tegu on mälestisega, mille osas tavapärases mõistes ei tohi ju midagi muud peale hakata, kui sa teed ta korda. Me pakkusime välja, et me teeme mälestise palju kõrgemaks. Maamärk, mis võimendub. Me pakkusime välja, et sinna otsa võiks rajada klaasist kasti, mida on lihtne ehitada ja mille on olemas väärtus, mida inimesed hindavad ja on valmis sellest head raha maksma, mida oleks kasulik kasutada selleks, et all olev tohutu koloss korda teha. Kui esimest korda käisin seda teemat muinsuskaitses arutamas, siis sellest arutelu ei sündinudki. Ma näitsin ühte pilti ja ütlesin, et mul on selline teema ja mul öeldi, et uks on seal. Me ei aruta sellised asju, oli vastus. Teatud pingutustega, minnes läbi akna, läbi ukse, jõudsin selleni, et seda arutati Eesti riigi muinsuskaitses. Ja seal leiti, otutut, lõpuks ometi, intelligentne kontseptsioon. Kui see aitab maja korda teha, võimendab monumenti, hõlmab endas ka mingisugust arhitektuurset kvaliteeti, kergus versus raskus, miks mitte?
Selle kontseptsiooniga tegeledes me ei teadnud algul, kuhu me välja jõuame. Ehk sel hetkel see mõte ei ole klaar, et me teeme midagi väga selge piirilist. Me proovisime läbi kõik võimalikud variandid, mida selle jaoks teha, et hoonele luua pealeehitus. Ja me ei teadnud, kus me välja jõuame. Planeerisime sinna nii tseppelini, natuke kaldustorni, mis mõjub nagu kukuks kohe alla. Planeerisime ka tegelikult sellist vertikaalset metsa, mis kasvab majast välja. Ja me lõpetasime lõpuks finantsiliselt arusaadaval ja küllalt selgel ja lihtsal printsiibil, ehk klaasboks, mis sillerdab erinevates toonides valguse käes, asetsedes kergelt lahti olevana vana mälestise otsas. Ja siin on näha mõned pildid siis aastast 2007, kui hoone sai valmis ja see maja töötab nagu masin selles mõttes, et seal on ühendatud kõik funktsioonid, et majas oleks elu 24 tundi järjest. Al on restoran, siis on kontorid, siis on korterid ja inimesed saavad seal liikuda. Ja kahtlemata see maja selles mõttes õnnestus, et aastal 2007 hindas Londoni disainimuusium, et tegu on ühega kümnest huvitavamast arhitektuursest konseptist tollest aastast. Ja mõnes mõttes see muutis ka muinsuskaitselisi printsiipe vähemalt industriaalse arhitektuuri osas Tallinnas. Selle üle mul on hea meel. Nii et see oli minu teine lugu. Suur tänu!